cu ai vun i chap i ka piangthar timi kha a za ti lo. Misual na si, Khrih nih na sual leiba an pek piak. Khamh na si maw? Jesuh Khrih he nan i tong cang maw ti kha a vung dai cang i power in a kal cang. Chem le phut le phete kah le puan tom i che kha chat atu Pathian biak le bang cu ṭhutden hmanh in hna hnok cang. Zate khan i kulh i ṭhuat bak kha si cang. Oh zia kum za le kum 20 kan sia pei kan thawngṭha chim ning hi dot nga hrawng keimah hmanh nih ka vun tah khawh hi. Tu hnu kum 20 kum 30 kan kal ahcun zeitindah kan thawngṭha chim ning ai thlen rih lai na hngal maw? Ai thleng thluahmah rih lai, a mak tuk lai. Zawng te leh zong hin i lek dih te lai lo hngalh lo. I phut dih te lai u hngalh lo. A ngal zong ngal dih te lai u hngalh lo. Nih rumro zong in khuasa te lai u hngalh lo. Vawlei cung kilkil li ah Pathian biaknak a phunphun in um cang. Atu cu rap thawng ṭha chim zong um. Nan hngal maw? Rap thawng ṭha chim. Rap thawng ṭha chim a um. Rap hla nan ti bang ka dawt tuk nangmah le keimah cu kan i daw ma cu ahcun ti bantuk kha. Rap hla khi cu ka sak khawh ve lai tiah ka ruah ko khi aw ṭhat a hauh ṭung lo ti lei ren pe rak hau ko khi. Rap hla kha cu ka sak lo. Rap hla um bantuk hin rap sermon um cang. Tu cu hla phung an chim tikah a aw bantuk khan chim a si cang. Thawngṭha chim le kan zumh ning ai thleng thluahmah. A ruang cu hi pulpit chung a dirmi nan siate nih hin a thar twin kha thil biapi tuk ah kan ruah caah thil thar kha kan in kawlpi lengmang hna. Yuyu ta ta te kha kan duh ti lo. A thu san deuhmi lengmang kha kan in kalpi hna nakin mipi hi kan rawk taktak tiah kei nih cun ka hmuh ning a si. Hmailei khumvei vei chin lei zong ah khan midang run sawm lengmang ve rih hna u law mah cucun boruak dang khai thleng thluahmah lai ni khat khat cu nanmah zong hi ropui taktak in an i hninh seih caan zong atutan kan Pathian biak cu yuyu ta ta te si mu nan hla sak kha ka duh zong tak si tuzan hla nan sak mi ka kei cu ka vuai lo a ka duh a hei i dawh khawh ning nun bak khan kan sak khanak hlasak ṭha kha zeidah um ti makha pin khan zeidah ma cu cun hi va i cheih i va pe len le vei cu hoi tluk mi tam ah hin hnahnok le luri in zei zeidah a hauhnak a um ziah hlasak cu teidor tein nun bak i Bawipa Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte ka ruah tikah ka lung nih a phan lo te mitthli han nun bak he sak pin khan zeidah a haumi um ti zeidah hrawmh kan duh hna cun kan thawngṭha chim hi ai thleng chin lengmang i tu hnu kanmah hna pulpit cung kan dir khawh te lo caan kum 20 tu hnu kum 20 ah hin cun kan phungchim hi ca amak taktak te lai ti hi atu te hin hrawmh kan duh hna i cu kan phungchim ai thlen lo nak hnga ding caah Bible ah hin kir hna usalaw. Back to the Bible. Bible bak khai tai ko hna usih. Bible i thlen i tim hlah. Bible tu nih na nun in thleng seh. Amen. Amen. Cucaah Paul thinlung tor cu zei si tiah cun kum 12 hnu ah Barnabas he chat council tuah dingah Jerusalem ah ka hung kai i Titus zong kha kai kalpi ve tiah ti. Cun Pathian biaphuan ningin ka kal i Jerusalem i chat khawngsil tuai ka hung kai hi keimah lungtho in ka kal lo, Bawipa nih kal a ka ti ca ka kal tinak khi si. Cu ka hung kal ah ka thinlung bakin ka siaherh tukmi cu ka rak tlik cangnak le ka tlik rih lainak kha pokpalawng a si sual lai ti ka phan tuk caah Jerusalem ah Church Council meeting ah hung kalnak si e ti. The heartbeats of Paul, Paul lungtor, Paul lungtor pakhatnak cu zei si de cun lest his ministry be in vain. Pathian rian a rak ṭuannak vialte kha a vaivuan pokpalawng ah a can sualnak hnga lo ding kha Paul lungtor a si. Amen. Paul lungtor cu ka neh nang Velngeihnak thawngṭha ka chimmi vialte hi ka um ti lo hnuah a rung vaivuan dih lai. Biatak kha biatak lo nih a run chilh lai i piangthar vialte an rung rawk dih lai ti hi ka celh bak lo caah Jerusalem ah chat khawngsil ah kung kainak a si ti. A khualtlawnnak kong ka van chim ta hmanh lai. Ka mit ṭha lo ka van rel hmanh le atu chan evangelist in atu chan evangelist umkal ning in kum 12 hnu ah singkar Susui le Angun he okha Angun le Susui nan um so sin vun ka thei thiam lo mu. Kum 12 hnu ah singkar Susui le Ahnem he Jerusalem ah kan hung kal. Sema? Semo? Paul hi Jerusalem a kal tikah ho le ho dai kalpi, Barnabas le ho dai kalpi, Titus. Pa zong nih hin khualtlawn han nu he khualtlawn he kan duh tuk i pa le pa khualtlawn cu sinpi lo cu. Ho dah sinpi tiah cun pa le nu khualtlawn cu a sinpi cu. Mah ca cun dawkaw Laitlang evangelist le pastor vialte hi singkar kan i kennak si cu. Khuatelei i crusade ka tuahnak ah khualei nih hin phone an vun ka chawnh i sia